We come together here. The pilgrims donate. So do the nobles. I see. A temple to feed the temple. Yes. คุยไม่ We พัก must เล take ย good care of us and our cathedral. What we have to ask ourselves is, can our Saint Adolphus still protect Kingsbridge in these dark times? He couldn't protect Prior James. Ever since that lightning struck the cathedral, he wasn't the same. When you take over my position as sacrist, you should implore the bishop to send us a new relic. By then I'll be sub-prior. The new prior and I will support you in this. โอ้ฟังไม่ทันไม่ได้เปิดคลิปด้วยA new relic might also attract more pilgrims. Philip of Gwynedd, I wanted to talk to you. How dare you disturb Brother Remigius' requiem? I'm afraid the choir is waiting for me. Stay, brother. There's no reason you shouldn't hear what Philip has to say for himself. I beg your forgiveness. I was overwhelmed when I heard Prior James passed. You should know better. Now, I'm sure at St. John's you're a good prior, but here we adhere to the rules. You mentioned a new prior. The election will be held in a few days, when we all convene for the chapter meeting. Okay. Let us continue this conversation later. Of course. There's a lot of planning for me to do for the upcoming election. We must. โอเคครับเปิดคลิปตรงนี้เลยแล้วกันตอนนี้ก็เป็นพาร์ทที่2แล้วนะฮะเราก็ทำตามเควสหลักไปก่อนก็คือเราต้องมาหาว่าทำไมฟรานซิสถึงมาทำอะไรที่นี่นะครับโอเคเราต้องไปหาฟรานซิสเนาะThere was something. He's right. Now stop it. Concentrate. There it was again. You seem troubled, brother. ปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ They won't. พวกเขาไม่ They won't sing. It's Adolphus. There was nothing, believe me. I heard him crying in the crypt. I think I heard him too. No, you are mistaken. It sounded like a whip, like he was chastising himself. It's the end of days. Brother Philip, please help me. Prove to them that there is nothing and no one down there. ไม่มีใคร Now we sing. ไม่มีใครร้องเพลงเพราะว่าได้ยินเสียงแปลกๆอยู่ข้างล่างนะครับ Yes, I'm sure. แต่เราไปหาฟรานซิสก่อน It was nothing. Calm down and concentrate. I'm happy to see you, little brother. It's good to see you too, Philip. Your hair is starting to get a bit grey. Yours isn't. At least in this one case, I will be the one to boldly charge ahead of you. You've always been bold. You just don't admit it to yourself.
Francis, what are you doing here? ทำไมถึงมาที่นี่ King Henry is dead. King Henry ตายแล้ว I know. Oi, Word Follett. reached St. John's shortly before I left. First the king, and now Prior James. อย่างแรกราชาต่อไปก็เป็นเจมส์โอ้ God has a plan. I know he does, but King Henry's death caused quite a commotion in the world of politics. Dark times are coming. There will be war. จะมีสงครามเหรอฟรานซิสโนตนะฮะ การแข่งขันชิงบัลลังก์พาร์ทแรกโอเคตรวจสอบนะ โอ้โห อ่า เขียนกับเกี่ยวกับคิงเฮนรี่ไว้นะครับ วันที่1 January 1136 ปีใหม่ โอเค เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะแปลทับลงไปในนี้เลยนะครับ ก็คือ จะมีโอกาสที่จะมีการแย่งชิงอำนาจนะครับ เพราะว่าคิงเฮนรี่ก็อนาคตไปโอเคโอ้ยังไงดี If only we could stop the suffering. เราจะหยุด Maybe we เรื่องพวกนี้ได้ can. ไง I เรา came ทำได้ not just to meet you. ฉันไม่ได้มาเพื่อพบเจ้าอย่างเดี I ยว was sent to look for a messenger of my lord, Earl Robert. Here? In Kingsbridge? Farmers said the messenger was heading for Kingsbridge 2 weeks ago. The knight was carrying a confidential document that might change the course of the conflict. People here trust you. Maybe the monks here know something? We will find him. One more thing. No one can know why we're looking for the knight. โอเค Who knows something about Francis missing knife ก็คือมีคนส่งสารนะครับ มาที่นี่เมื่อ2 สัปดาห์ก่อนแต่ว่าหายตัวไป โอเค เราก็มีเควสหลักๆอยู่2เควสเนาะ อันนี้เป็นประตู ไปไหนวะ เราสามารถไปได้ไหม Cathedral สรุปตรงนี้ไปไม่ได้เหรอ โอเคแปลกจัง อันนี้เป็นไปห้องใต้ดิน ก็ Locked. น่าจะล็อก I think I heard it again. Adolphus. ตามหาเกี่ยวกับอัศวินที่หายตัวไปเหรอ Adolphus? เป็นประตูหลักนะครับ I heard it. This priory is so much bigger than our small cell in the forest. โอเค อันนี้เป็นแผนที่ของ Kingsbridge เหรอ ตอนนี้เราอยู่ไหน อันนี้แม่น้ำสะพาน ตอนนั้นเราเข้ามาตรงนี้ผ่านตรงนี้ แล้วเราก็เข้าตรงนี้ แสดงว่าตรงนี้อยู่ข้างหน้าเราฟอร์คอร์ด
แล้วก็ เดี๋ยวนะ มันมีม้าอยู่นี่ อันนี้ม้าของเรา อันนี้ม้าของใครอ่ะ โอเค เดี๋ยว เกตเฮาส์เกตเฮาส์นี้ตอนนั้นเราเข้ามาดูหรือยังนะ เข้าได้ไหม เข้าไม่ได้หรอ งั้นเราก็ต้องไปสำรวจดูต้องเปิดแผนที่ยังไงวะ อ๋อ อันนี้ข้างหลัง อันนี้เป็นบ้านของเจ้าอาวาส เป็นที่พัก I asked not to be disturbed. ฉันไม่ให้มารบกวนนะ I'm sorry I interrupted your service. You mean Prior James's service? Quite so. I heard he fell through the ice. Horrible. Yes. I was the one who found his rosary by the river. Now let me continue my work. อันนี้คือการมรณกรรมเดมิสลองถามหน่อย Why would Prior James walk out onto the river at night? He was chased. เขาถูกล่า Chased? By whom? The accuser. But why would the devil be chasing him? Better to not get involved in all this. Hmm? Don't you have your own priory cell to run? Did a knight come to Kingsbridge within the last few weeks? Of course. Even the bishop and the earl were here for the Christmas service. I held the sermon. And the week before? That week I was not here. Andrew Sacrist and I travelled to Shiring to hire cooks and buy food for our guests. I see. ควรถามเรื่องปีศาจหน่อยควรไหมไม่เอาเดี๋ยวไม่ค่อยได้เรื่องอะไรเท่าไหร่อันนี้ fresh gate Arnaldus คุยด้วยหน่อย Brother Arnaldus, how are you? Huh? What? How are you? Are you well? Oh, Brother Philip. Yes, I am well. It's just that the dead won't stay in the ground. What? The dead. It's probably those badgers always digging up the graves. My father gave the priory a good deal of land to keep me fed. I won't eat salted fish all day. Me neither. Shall we go into the cellar again tonight? Yes, Brother Marcus. You still have old Cuthbert's keys? Indeed I do. I hid them right in the church. Stuffed them in the large crack in the wall. I could do some crack stuffing myself. I bet you could.
อืมเขามีเขาบอกว่าเขาซ่อนกุญแจของฮัชเบิร์ตไว้ในอ่ารอยแตกในแคทดรอลนะครับ โอเค ตอนนี้มันมี2เควสนี่ประตูสไปคลอยสเตอร์อ๋อ มันเชื่อมกันตรงนี้เหรออ้าวผมดูแมปยังไงอะโอเคอะดูละเมื่อกี้เราเข้าข้างหลัง อันนี้สุสานนะ แล้วก็เราผ่านตรงนี้มาอืมมีที่หนึ่งที่เรายังไม่ได้ไปเนาะแต่ว่าเราไปหากุญแจอะไรสักอย่างก่อนได้ It was nothing. Calm down and concentrate. นี่ไง The novice said he hid the keys in here. They're here. I have I them. heard it again. มีกุญแจจริงนะฮะ Adolphus. เป็นกุญแจของอัดเบิร์ดนะครับ Adolphus. เปิดประตูได้หลายประตูเลย Silence. โอเค I heard it. อันนี้เราเปิดได้ไหม There was something. He's right. Now stop it. โอเค Concentrate. อันนี้เดี๋ยวผม There it was again. ลองไขอันนี้ก่อน เอ้ย เดี๋ยวมันต้องลงไปอีกฝั่งนี่หว่า Yes, I'm เราต้องไป sure. เช็คดู เพราะว่าเขาไม่ร้องเพลงกันนะครับไหนลองใช้ไม่ได้หรอ โอเค Let's see what we can find. No reason to be afraid. Thought so. Nothing here. ไม่มีอะไร นี่เป็นความมืด These old cathedrals are bound to make strange sounds. Hello? No. No one. Not a thing. โอ้อันนี้ Even เป็น if it is โรง Adolphus, we would have to welcome him. Nothing here. ไม่ The มีอะไร saint rests in peace. Hello? เฮ้ย Ah! อะไรอ่ะ E9 What is that? มันแปลก What is that? It's the size of a child. ๆนี่มันเหมือนเด็กเลย Hello? เหรอ Ah! Oh. An owl. Just an owl. The choir will be relieved to know that. I should tell them. โอเค เป็นเสียงข้างคาว Did you not เฮ้ย hear ไม่ใช่ข้างคาวนกฮูกเดี๋ยวเราต้องไปแจ้งนะฮะ ว่าไม่มีอะไร
There is no need to worry, brothers. Adolphus is resting in peace. It was just an owl. I told you it was nothing. God bless you, Brother Philip. I knew I heard something. Now, be silent, concentrate, and...โอเค เราต้องไปตามหาต่อนะครับอันนี้เราต้องไปเรายังไม่ได้ผ่านห้องครัวใช่ไหมเดี๋ยวเอาอะไรอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมดูเมื่อกี้เราออกทางหน้าวิหารอยู่ตรงนี้ออกมาเกทเฮาส์แล้วไปแล้วไปหรือยังห้องครัวเรายังไม่ไปเราเจอนักบวชนี่ไง Philip. Brother Milius. Come, warm yourself by the oven. Is that Philip? Tell him to warm himself by the oven. Thank you, Brother Cuthbert. Ah, wonderful. I always put some extra stones on the stove to warm up water. Put one in your pocket, you'll keep warm. Oh. Ouch. Careful, they're hot. เขาจะรู้เรื่องไหมเกี่ยวกับHard at work as usual, Milius? I have to serve salt fish 6 times a week now. We hear you have fresh fish every day at your cell in the forest. Every other day, we even have poultry. You have done wonderful work at St. John's, Philip. We, on the other hand, had a weak prior for 13 years. May the Lord rest his soul. What you worked hard for at St. John's is wasted here in the mother house. After the election, the new prior ought to put things right. Remigius? Put things right. เหมือนหลายคนจะไม่ชอบเลมิเจียสนะครับHe's about to burn all the books and documents in the prior's room, including the priory's ledgers. Remigius says James asked for everything to be burnt after his death, except for his Bible. What? Without the ledgers, the priory's finances will be beyond saving. ก็คือไม่มีแบบไม่ได้แยกบัญชีเงินไว้อย่างเงี้ยหรอจะถามเกี่ยวกับอัศวินส่งข่าวว่าลองถามเรื่องการเสนอชื่อดูก่อน Was no one else nominated? มีใครที่ได้โดนเสนออีกไหม I refused.
I'm too old. ขอปฏิเสธฉันแก่เกิน No one else dares to follow in Prior James's footsteps. Not since he began talking to the devil. ไม่ตั้งแต่เขาเริ่มพูดกับปีศาจเลยเหรอ One day he started talking to the devil, as if they were standing side by side. ทำไมวะ He was bargaining with the devil for his soul, whispering about his sins. His sins? บาปของเขาเหรอ โอเคลองถามเรื่องอัศ Did วิ you น see a นะ knight in Kingsbridge? You mean, aside from the nobles attending the Christmas service? No, I don't remember any knights visiting us. ไม่เห็นจำได้มีจำไม่ได้หรอว่ามีอัศวินมา We'll talk more later. เดี๋ยวค่อยคุยกันนะครับไปคุยกับคัทเบิร์ดก่อนเผื่อคัทเบิร์ดรู้เรื่อง Brother Cuthbert. Ah, we were waiting for you. I hope you brought some of that wonderful cheese you make at St. John's. I gave it to one of your novices. Why would you do that? He said it's not easy doing the Lord's work when you're hungry. Greedy brother Marcus. You are too trusting, Philip. Brother Cuthbert, you seem worried. Prior James was a kind man, but the priory is in a terrible state, Philip. Philip knows. He was just too kind to say anything. Yes, I know. I wanted to use my New Year's visit to talk with Prior James about these matters. We should be rich. The priory has much land and collects from many parish churches. But we are in debt. Our novices steal from us, Philip. ขโมยอะไรวะ The novices are stealing? Yes, someone took my keys. Remigius blames me for losing them. But someone used them to steal food from the cellar more than once. Today I found something missing again. เอาไงดีนะแต่กุญแจเอาไปเปิดหมดเดี๋ยวเอามาคืนละ Has there been a knight to Kingsbridge recently? ท่านเห็นอัศวินไหม Milius, wasn't there a poor soul found dead before Christmas? I don't know if he was a knight. He was put to rest in the cemetery. The cemetery? That was the right thing to do. Let us continue another time, Brother Cuthbert. Of course. เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เราก็ไปสุสานมา แม่น้ำไม่น่าใช้กุญแจเปิดอะไรแล้วมั้ง Brother Cuthbert. Philip. แกเอากุญแจให้นะ Cuthbert, I believe I found your keys. Where did you find them? The thief hid them in the cathedral. That is a sacrilege. Will you report the thief to Remigius, Brother Philip? I will think about it. Keep them until we know what to do, will you? I will leave you to your work. I will leave you to yours.
เคเขายังไม่เอาคืนนะครับลองไปที่เก็บเฮาส์ได้ไหม No need to lock the guest house. เออเดี๋ยวนะผมขอไปดูรอบนอกก่อนLocked. เราใช้กุญแจเขาเปิดได้ไหมเฮ้ยเปิดได้เหรอโอ้อันนี้เป็นผ้านะมีคำถูกสลักไว้ในไม้นะฮะโอเคอันนี้ผมพอแปลได้อยู่ก็คือโดนตีที่หลังนะครับโดนหัวโดยเลมิเจียสบางทีผมต้องไปหาพระเจ้าที่อื่นก็คือเลมิเจียสตีคนเหรอเดี๋ยวผมดูแมปมีแต่ตรงนี้มีที่นึงที่ผมยังไม่ได้ไปดูใช่ปะอันนี้มีทางเข้าอันนี้ไปไหนนะลืมไวสเตอร์โอเคผมไม่เคยไปการ์เด้นเลยโอเคเดินหลงนานเลยฮะเราต้องหาว่าคนส่งสารหายไปไหนเราคุยอีกกับเขาอีกไม่ได้แล้วเนาะ We should go to Shiring sometime. Heard they have a big-titted harlot there. One that would even do you. What's that supposed to mean? เขาไม่รู้เรื่องเลยจริงเหรอขอคุยด้วยอีกรอบนั้น Rotten edges. We used to eat them. Now they're eating us.
who know something about Francis missing night มีใครจะมีใครรู้อีกว่าใครวะหรือว่าเราแบบไปคอยสเตอร์ No, I'll stay down here. I'm not good with heights. ฟรานซิสเป็นคนบอกเรามาใครจะรู้อีกวะหรือว่าเราควรถามลุงที่ขุดหลุมเมื่อกี้ Say, has there been a knight to Kingsbridge? A knight? A knight? Yes. He's here. Right here. Do you know who he was? How did he die? Brother Paul found him. Dr. Paul. Where is Paul? Down at the bridge, freezing his walnuts off, I reckon. He talked to him. Huh? I only put him in the ground. ตายแล้วเหรอ That's all I ever do. Do you have any idea what the knight was doing here? รู้ไหมว่าเขามาทำอะไร Probably tried to jump off the end of the world. What do you mean? There is nothing here. Kingsbridge lies at the end of the road. Nobody comes here. เราควรถามเด็กไหมแต่เรารู้แล้วว่าเขาตายแล้วถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องไปบอกฟรานซิสว่าเขาตายแล้วหรอนี่มันเคลียร์ยังเควสนี้นำมาเคลียร์ยังAbout that knight. He was carrying an important document for my master. You have to find it. Thank you for your help. How could I not help you? You're my little brother. อ๋อเป็นน้องเหรอ I knew I could rely on you. สรุปก็คือยังไม่จบนะครับ No sign of the message. หรือว่าเราพลาดอะไรไปวะเขาบอกว่าดร.พอลพอคุยเหรอดร.พอลคนนั้นเปล่าวะคนนั้นชื่อพอลหรือเปล่าคนแรกที่เราเจอนี่ไงBrother Paul? Philip. Ouch.
What's wrong with your foot, Brother Paul? Oh, just a chilblain. It will ease when the spring comes. You should have a fire. It's all right. It's not that cold. Don't take it lightly. Many will die this winter for lack of food or shelter. Remigius thinks the Lord is testing us. Only the sinners perish. No, the poor perish, and those that he has freezing out here. Don't say anything to Remigius, will you? If he thinks I've been complaining, he'll be displeased. Have you heard about a knight in Kingsbridge? A knight? Yes. He was just lying by the road, just a mile away from the priory. He must have fallen from his horse. Where is he now? He died. We buried him in the cemetery. Did he have a name? Did he say anything? Oh, he could not speak. But the look in his eyes told me he was afraid. I held his hand and prayed with him while he died. Did the knight have anything with him? There was a letter. I gave it to Prior James. Remigius will probably burn it with the rest of James's papers. James insisted that all his books and documents shall be burnt after his death, except for his Bible. I heard about this. I think that would be unwise. Sometimes I wonder if it was because of that letter. A few days later, Prior James fell through the ice. Right here. Philip, maybe I brought a curse on Kingsbridge. How could a letter bring harm? The word of God brings salvation. But what if the devil took to writing? What then? โอเคฮะก็น่าจะอยู่ในห้องโอเคก็ตอนนี้เราก็ได้เบาะแสแล้วนะครับว่าคนส่งสารเขาก็ตายไปแล้วเนาะแล้วก็เรมิเจสเนี่ยก็เผาทุกอย่างทิ้งแต่เราก็ไม่แน่ใจว่ามีจดหมายเหลืออยู่หรือเปล่านะฮะก็เดี๋ยวผมขอจบพาร์ท 2 ไว้แต่เพียงเท่านี้นะฮะก็เนื้อเรื่องอาจจะไม่ได้ไปไกลมากแต่ก็รู้สึกว่ามันน่าจะนานแหละโอเคแล้วเจอกันใหม่พาร์ทหน้าครับผมบ๊ายบายครับ